A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi mbuo daaih taux Naa^hum da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc. Naa^hum da'yietv zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo porv mengh naaiv deix Ging-Sou, oix bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing lomh nzoih daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh mbuo mengh baeqc yaac bieqc hnyouv naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie laengz zingh Ziouv weic zuqc meih hnamv yie mbuo. Laengz zingh meih nyei en yietc hnoi maiv goiv yienc, jiex hnoi siang bun taux dauh dauh. Ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv nyei hoqc hiuv naaiv buonv Naa^hum Sou. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx yie mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, weic tengx yie mbuo mengh baeqc yaac bieqc hnyouv. Yaac fih hnangv nyei tov Ziouv korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, haih maaih Ziouv nyei waac, haih buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, joux-joux waac porv mengh daaih yiem Ziouv. Tov Ziouv korv-lienh longc weic ceix yaac zorc yie mbuo nyei maengc, zuangv yaac hnangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Ziouv Tin-Hungh aac, fih hnangv nyei daux gaux weic ih hnoi jorm hnyouv nyei muangx nyei mienh muoz-doic. Tov Ziouv korv-lienh ninh mbuo nyei sienx fim, maiv gunv benx fu'jueiv, gux, ong, mienh lunx mienh, jangx sieqv, hlo faix, gox lunx, mouz laanh mienh dongh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Tov Ziouv longc weic ceix ninh mbuo nyei sienx fim, bun sienx nyei sienx wuonv jienv faaux, maiv gaengh sienx nyei, tov Ziouv koi hnyouv bun ninh mbuo haih sienx Tin-Hungh. Ziouv aac, weic naaiv yie mbuo cingx daaih daux gaux jouh meih, dorh yie mbuo yiem ih hnoi. Dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Ih hnoi mbuo daaih taux Naa^hum da'yietv zaang da'yietv mingh taux da'faam. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv yiem da'yietv, Naaiv se douc daaih gorngv Ni^naa^we Zingh nyei waac. Naaiv buonv sou gorngv En^kotc Mienh, Naa^hum, duqv buatc laauc yaangh nyei sic. Da'nyeic yiemc, Ziouv se nzaeng mienh yaac jaauv win nyei Tin-Hungh. Ziouv jaauv siou yaac qiex jiez haic. Ziouv jaauv ninh nyei win-wangv nyei win, yaac nipc jienv nouz haic ninh nyei win-jaa. Nzaeng mienh, Tin-Hungh hatc ninh nyei naamh nyouz mangc ninh ganh hnangv. Se gorngv haaix dauh baaix miuc-fangx fai baamz zuiz, naaic se caux Tin-Hungh doix-dekc. Se gorngv ninh kungx oix zoux naaiv deix sic, Tin-Hungh ziouc oix nzaeng jienv, hnangv yiem Cuotv I^yipv 20 zaang da'faam mingh taux da'luoqc gorngv, Cuotv liuz yie maiv dungx mangc ganh dauh zienh. Cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx, maiv gunv yiem gu'nguaaic lungh, yiem ga'ndiev ndau, fai yiem ndau-ndiev nyei wuom gu'nyuoz haaix nyungc nyei fangx. Maiv dungx gueic njiec baaix naaiv deix miuc-fangx yaac maiv dungx zaangc, weic zuqc yie, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nzaeng jienv meih mbuo. Yie oix dingc nzorng yie wuov deix mienh nyei zuiz, dingc taux ninh mbuo nyei buo biei doic zeiv-fun. Mv baac haaix dauh hnamv yie, ei jienv yie nyei leiz-latc zoux, yie ziouc hnamv ninh jiex mingh taux 1000 doic. Tin-Hungh hnamv meih, maiv gunv meih benx haaix dauh, yaac maiv haih laanh jienv Tin-Hungh. Ndongc haaix ninh yaac korv-lienh meih, m'nziex meih nyei maengc haih ndortv njiec aiv haic. Zungv maiv haiz gorngv Tin-Hungh korv-lienh meih aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv meih maiv kangv guangc nqoi zuiz, meih ziouc maiv haih zipv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Maiv gunv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv meih, meih maiv haih duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv. Zungv maiv haih gorngv Tin-Hungh korv-lienh meih aqv. Se gorngv meih maiv kangv guangc zuiz nor, meih ziouc maiv duqv zipv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Meih maiv haih hietv hnyouv fai leih nqoi Tin-Hungh, maiv ei ninh nyei za'eix zoux. Meih haih zoux bun meih ganh zipv maiv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, mv baac meih maiv haih laanh jienv maiv bun ninh hnamv meih. Eix leiz hnangv haaix nor? Eix leiz se Tin-Hungh yietc liuz hnamv lungh ndiev mienh, oix mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv, mv baac maiv zeiz dauh dauh haih zipv Tin-Hungh nyei hnamv, goiv hnyouv nzuonx. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv meih, oix bun meih benx ninh nyei naamh nyouz, ninh ziouc nzaeng jienv meih. Za'gengh zien nyei, Tin-Hungh maiv oix longc meih nyei ga'naaiv. Mbuo benx zunh doz mienh, a'loc daux gaux tov dongh mbuo maaih nyei ga'naaiv. Zien nor, yie maiv oix hnangv naaic. Mv baac Tin-Hungh maiv qiemx zuqc mbuo nyei ga'naaiv. Ninh oix bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, oix nzaeng jienv meih, maiv oix bun meih zorqv ganh nyei maengc, sin zaangc fai meih nyei ziangh hoc bun ganh nyungc. Weic naaiv se gorngv meih laengz bun zuiz gunv meih nyei maengc nor, Tin-Hungh zungv oix nzaeng jienv meih. Maaih nzunc maaih dauh m'sieqv dorn mbuox Maiv Ginv Fin-Saeng gorngv, Yie maaih kuv nqox, ninh zungv maiv nzaeng yietc deix yie. Yie hnamv daaih naaic maiv zeiz zien, yietc deix ceng nyei waac. Mbuo ih jaax mienh oix zoux hnangv hnyouv jangv nyei, lengc jeiv m'jangc m'sieqv nyei jauv. Ninh mbuo gorngv m'sieqv dorn maaih leiz zorqv ganh bun haaix dauh m'jangc mienh yaac duqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie tov mbuox meih, da'faanh meih benx naaic nyungc m'sieqv dorn, meih zungv maiv haih maaih kuv nqox, weic zuqc kuv nqox oix hnamv yaac oix duqv meih zoux ninh nyei auv gauh camv jiex. Ninh maiv oix bun haaix dauh m'jangc. Da'faanh meih gorngv meih nyei nqox maiv nzaeng meih, yie ziouc haiz korv-fiqv div meih, weic zuqc meih maiv maaih longx nyei jiu tong. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh oix mbuo duqv longx, ninh nzaeng jienv maiv oix bun mbuo baamz zuiz. Tin-Hungh gorngv zaqc, Yie se nzaeng mienh nyei Tin-Hungh, oix meih benx yie nyei naamh nyouz, maiv oix bun meih mingh zoux zuiz. Benx Saadaan nyei yaac maiv oix bun meih baaix miuc-fangx. Yie maiv bun meih benx haaix dauh nyei, kungx benx yie nyei hnangv. Za'gengh horpc nyei, Tin-Hungh gorngv ninh nzaeng mienh. Naa^hum yaac gorngv Tin-Hungh nzaeng mienh. Yie a'hneiv haic dongh Ziouv hnangv naaic nzaeng jienv yie nyei maengc. Da'faanh benx kuv auv nor, ndongc haaix yaac oix gorngv yie maiv bun nqox haaix dauh. Ninh benx yie ganh nyei. Ih zanc naaiv se jienv haic. Mv baac baamh gen maiv hnamv taux naaiv deix jauv, yaac zungv haih sienx dingc gorngv laaix haaix diuc California nyei naamh bung mienh leih cai doix gauh camv dorng jaa. Ih zanc za'gengh hnangv naaic, maaih bueix jaax maiv lauh aengx tiuv mingh bueix ganh dauh camv haic. Se gorngv meih oix bun mienh hnamv fai oix hnamv mienh, meih oix zuqc nzaeng mienh weic zuqc naaic se benx zien hnamv. Auv oix zuqc nzaeng nqox, nqox oix zuqc nzaeng jienv auv maiv bun ganh dauh. Naaiv se zien hnamv. Jiu-baang doic, laanh oix zuqc nzaeng laanh, maiv bun mingh leih go Tin-Hungh, weic zuqc naaiv se zien hnamv. Jaauv win nyei Tin-Hungh, Ziouv jaauv siou yaac qiex jiez haic. Ziouv gorngv, Jaauv win se yiem yie, yie za'gengh jaauv aqv. Lomaa 12 zaang 19 yiemc. Ninh mbuox mbuo maiv dungx jaauv win, weic zuqc meih haih zoux dorngc. Oix zuqc bun yie ganh jaauv. Yie maiv zeiz ei jienv ga'qiex beqv nyei zoux, mv baac oix baengh fim zoux horpc nyei. Yie hiuv nzengc, haaix nyungc hnangv haaix nor yie zungv hiuv nzengc mi'aqv. Naaiv se Tin-Hungh oix mbuox mbuo nyei dorngx. Maiv dungx jaauv win, weic zuqc Tin-Hungh ganh haih tengx mbuo jaauv. Se gorngv Tin-Hungh jaauv siou, ninh oix zoux nyungc-nyungc horpc nyei. Mbuo oix zuqc hiuv dingc naaiv diuh jauv, mienh muoz-doic. Oix zuqc nyiemc ganh maiv nangc hiuv haaix nyungc. oix zuqc nyiemc ganh maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Liemh guai jiex nyei mienh yaac maiv nangc hiuv. Mv baac Tin-Hungh zoux maanc sic horpc nzengc, mienh muoz-doic. Da'faanh meih haih hnangv naaic hnamv se longx haic aqv. Tin-Hungh maiv dorngc. Tin-Hungh baengh fim. Meih se hnangv naaiv laengz nyei fai? Meih laengz gorngv Tin-Hungh hnamv meih, Tin-Hungh baengh fim nyei fai? Se gorngv maiv laengz, meih ganh ziouc la'nyauv aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc maaih camv nyungc Tin-Hungh maiv haih mbuox meih. Ninh ei jienv ninh ganh nyei za'eix gunv lungh ndiev, buatc horpc zuqc zoux haaix nyungc ziouc zoux aqv. Ninh maiv qiemx zuqc mbuox meih ndaangc cingx daaih zoux. Ninh maiv qiemx zuqc mbuox meih gorngv oix zuqc zoux haaix nyungc, weic zuqc Tin-Hungh hiuv nzengc baengh fim haaix nyungc horpc zuqc hnangv haaix ninh ziouc zoux aqv. Meih caux yie mbuo baamh mienh se oix zuqc muangx yaac goiv hnyouv nzuonx ei Ziouv nyei za'eix hnangv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se mbuo sienx Ziouv nyei mienh muoz. Tin-Hungh qiex jiez haic. Ninh maiv a'hneiv baamh mienh zoux zuiz, ninh nouz haic. Jaauv win nyei win-wangv nyei win yaac nipc jienv nouz haic ninh nyei win-jaa. Tin-Hungh buangv nzengc njang-laangc, siemv maanc mienh hnangv yiem E^se^ken 38 zaang caux 39 zaang. Yiem naaic mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc. Atc^si^lie zuqc baaic. Ninh mbuo ciouv orqv haic zoux doqc mienh. Tin-Hungh cingx daaih bun ninh mbuo nyei guoqv zuqc baaic huaang. Ziouv hnangv naaiv zoux ziouc duqv mienh ceng. Nziex meih maiv oix, mv baac Ging-Sou gorngv, ninh hnangv naaiv nor zoux, yie tov gorngv meih oix zuqc laengz zipv ninh nyei za'eix, weic zuqc ninh hnangv naaiv nor zoux. Mienh muoz-doic aac, mbuo horpc zuqc zipv Tin-Hungh nyei za'eix, maiv gunv maiv doix mbuo hnamv nyei jauv. Yiem da'faam yiemc Naa^hum gorngv taux Tin-Hungh longc nyungc jienv haic nyei za'eix siemv Atc^si^lie, lengc jeiv siemv Ni^naa^we domh zingh. Ih jaax caux houx nqaang Tin-Hungh yaac longc naaiv nyungc za'eix siemv baamh mienh. Bun mbuo mangc Naa^hum da'yietv zaang da'faam yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv maiv qiex jiez siepv yaac maaih domh qaqv. Haaix dauh dorngc zuiz, Ziouv zungv maiv guangc wuov dauh nyei zuiz. Ziouv nyei jauv yiem domh nziaaux-jieqv caux domh mbiungc-nziaaux, mbuonx zoux ninh zaux-ndiev nyei nie-mbung. Naa^hum mengh mengh nyei gorngv Tin-Hungh paaiv Yonaa mingh kuinx ninh mbuo, laaix ninh mbuo haih laih hlopv haih zoux zuiz. Nziex zinh ndaangc ninh mbuo ciouv haic, ciouv jiex ndaangc, Tin-Hungh gorngv maiv lauh oix zuqc dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac wuov zanc zuangx Ni^naa^we nyei mienh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Za'gengh zien nyei, Yonaa zunh nyei waac zoux bun zuangx guoqv nyei mienh goiv hnyouv maaih domh fingv jiez daaih. Mv baac naaic kang sic maiv lauh zingh naaic zitc mi'aqv. Naaiv benx pou-tong nyei sic. Domh fingv jiez daaih yietc liuz maiv haih yiem jienv. John Wesley maaih buonc zoux bun Yinh Guoqv fai Meiv Guoqv caux ziex norm guoqv fingv jiez daaih, benx nangh nyei ziangh hoc mv baac maaih buonv taux ih jaax. Moody yaac maaih buonc zoux bun domh mungv nyei mienh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Naa^hum gorngv Ziouv maiv qiex jiez siepv, mv baac Ni^naa^we Zingh aengx hnangv loz nor zoux. Nqa'haav Yonaa 100 hnyangx, Naa^hum gorngv, Gaux aqv. Maiv lauh Tin-Hungh oix dingc zuiz. Gaux aqv. Maiv lauh Tin-Hungh oix dingc zuiz. Weic naaiv, baamz zuiz nyei mienh, hnyouv ngaengc nyei mienh, gaux aqv. Maiv lauh Tin-Hungh oix dingc zuiz. Naa^hum kuinx Ni^naa^we Mienh. Maiv daan Ni^naa^we hnangv, yaac kuinx meih caux yie gorngv, Gaux aqv. Maiv lauh Tin-Hungh oix dingc zuiz. Haaix dauh dorngc zuiz, Ziouv zungv maiv guangc wuov dauh nyei zuiz. Weic zuqc Tin-Hungh maiv qiex jiez siepv, ninh nyaangc jienv 100 hnyangx liuz cingx daaih dingc naaiv norm zingh nyei zuiz. Ninh baengh fim yaac hnangv naaiv zoux horpc nyei. Haaix dauh dorngc zuiz, Ziouv zungv maiv guangc ninh mbuo nyei zuiz. Cuotv liuz ninh nzuonx daaih lorz yaac kaux Ziouv, laengz zipv Giduc zoux ninh nyei Njoux Ziouv. Giduc weic ninh mbuo nyei zuiz ndaam-dorngh. Haaix dauh dorngc zuiz, Ziouv zungv maiv guangc ninh mbuo nyei zuiz. Ninh se baengh fim yaac zoux horpc nyei. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, se gorngv meih zoux dorngc zuiz, meih biaux maiv ndutv Ziouv dingc meih nyei zuiz. Weic naaiv meih cingx daaih oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu. Ziouv Yesu Giduc tengx meih ndaam meih nyei zuiz. Yesu tengx zipv Ziouv dingc nyei zuiz yiem ninh nyei sin. Meih ziouc maiv zuqc dingc zuiz. Mv baac se gorngv meih maiv sienx ninh, maiv kaux ninh, meih oix zuqc ndaam-dorngh meih zoux nyei zuiz, weic zuqc Ziouv oix dingc meih nyei zuiz. Mienh muoz-doic, naaiv se kuv fienx. Naaiv se Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en. Haaix dauh dorngc zuiz, Ziouv maiv guangc wuov dauh nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, meih maiv dorngc jiex zuiz fai? Se gorngv meih maiv dorngc jiex zuiz nor, maiv qiemx zuqc sienx Yesu, weic zuqc meih maiv maaih zuiz, dongh Yesu oix zuqc tengx nzaaux fai oix zuqc tengx guangc. Mv baac se gorngv meih haiz meih maaih zuiz, meih dorngc zuiz nor, hnangv naaic meih qiemx zuqc Tin-Hungh. Hnangv yie yaac hiuv duqv yie se zuiz-mienh, qiemx zuqc Tin-Hungh, qiemx zuqc Yesu nzaaux nzengc yie nyei zuiz, cingx daaih maiv zuqc dingc zuiz yiem nqa'haav laai wuov norm hnoi. Ziouv maiv hnangv mbuo nor guangc zuiz. Haaix zanc mienh zoux dorngc mbuo, mbuo gorngv, Yie guangc meih nyei zuiz, ziouc sung maiv zuqc ndaam-dorngh. Nziex pou-tong maaih nyungc baav domh sic, mbuo yaac funx benx faix-fiuv sic ziouc guangc zuiz. Mv baac se gorngv Tin-Hungh guangc zuiz nor, se benx zuqc duqv ndaam-dorngh mi'aqv. Tin-Hungh siemv baamh mienh ninh maiv daan benx zeix lungh zeix ndau fai gunv jienv baamh gen nyei Tin-Hungh. Ninh yaac gunv jienv lungh ndiev nyei doz-leiz. Ninh maiv zeiz hnyouv njuotv nyei domh siemv zuiz jienh. Meih maiv haih nzuih nyaanh hmuangx bun ninh, maiv haih kaux meih ganh fai mienh nyei qaqv hatc ninh bungx nqoi meih. Maiv haih gorngv meih se wuonv haic, ninh zuqc ndortv gong. Meih yaac maiv haih bun nyaanh ninh zoux bun meih nyei zuiz gauh heng deix. Meih maiv haih hnangv naaiv nor zoux bun Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh maiv zeiz mbuo baamh mienh. Ziouv oix zuqc siemv orqv mienh. Mbuo yaac hiuv mienh nyei hnyouv gauh guv guaix jiex maanc muotc, za'gengh waaic haic. Mangc Ye^le^mi 17 zaang da'9 yiemc hnangv naaiv gorngv, mbuo zungv maiv haih hiuv duqv mbuo naaiv nyungc orqv hnyouv, maiv hiuv ganh haih zoux haaix nyungc. Haaix dauh dorngc zuiz, Ziouv zungv maiv guangc wuov dauh nyei zuiz. Hnangv naaic oix zuqc maaih mienh gan mbuo ndaam-dorngh, zeiz nyei fai? Mbuo cingx daaih maiv zuqc dingc zuiz, oix zuqc maaih mienh tengx mbuo ndaam-dorngh. Weic naaiv se gorngv haaix dauh fai haaix norm guoqv nqemh Tin-Hungh, bun Giduc zuoqc nzuonx nyei jauv, bun Giduc ndaam-dorngh mbuo nyei zuiz nor, maaih hnoi ninh ndongc haaix zungv oix zuqc dingc zuiz. Mienh muoz-doic aac, meih ni oix bun Giduc fai Yesu tengx meih ndaam-dorngh meih nyei zuiz fai? Weic maiv zuqc dingc zuiz. Oix nor gunv koi hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, weic zuqc mbuo mouz laanh mienh oix zuqc dingc zuiz. Ziouv nyei jauv yiem domh nziaaux-jieqv caux domh mbiungc-nziaaux, mbuonx zoux ninh nyei zaux-ndiev nyei nie-mbung. Tin-Hungh gunv naaiv baamh gen, domh nziaaux-jieqv caux baamh gen ga'naaiv yaac oix ei jienv ninh nyei eix zoux. Tin-Hungh zeix maanc muotc daaih, ninh benx mbuo nyei Njoux Ziouv, benx siemv zuiz nyei Tin-Hungh yaac gunv jienv maanc sic. Weic naaiv ih zanc mbuo gunv bungx hnyouv yaac yiem ninh nyei nza'hmien sekv-sekv nyei hitv kuonx, kaux ninh, bangc ninh, weic zuqc ninh longx haic, korv-lienh mienh yaac zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mienh muoz-doic, maaih nyei fai haaix dauh oix sienx kaux Ziouv Yesu, oix bun Yesu tengx ndaam mbuo nyei zuiz nor, ih hnoi se duqv njoux nyei hnoi. Ih zanc se benx dongh meih ganh caux Ziouv gorngv waac nyei qangx. Tov Yesu tengx meih ndaam-dorng meih nyei zuiz, weic bun meih maiv zuqc dingc zuiz. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv yiem ih hnoi. Ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc, oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux tov Ziouv korv-lienh yaac dorh mbuo. Haaix dauh oix goiv hnyouv gunv yiem hnyouv daux gaux tov Ziouv guangc meih nyei zuiz, koi meih nyei hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv. Ging-Sou nyei waac za'gengh zien haic, cing-nzengc, mv maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, goiv yienc yie mbuo nyei maengc, dongz yie mbuo nyei hnyouv, bun haih fingv jiez daaih, haih nyie jiez daaih, haih sienx kaux meih, Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi lengc jeiv nyei daux gaux weic muangx kuv fienx nyei mienh muoz yiem naaiv porv mengh Ging-Sou. Tov Ziouv korv-lienh longc naaiv deix zien leiz dongz yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo hiuv gorngv yie mbuo mouz laanh mienh oix zuqc kaux meih ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv aac, haaix dauh dongh maiv gaengh sienx, tov Ziouv korv-lienh tengx ninh mbuo haih sienx kaux meih. Tov Ziouv Tin-Hungh longc naaiv deix zien leiz, dongh sienx liuz nyei mienh maiv dungx bun yie mbuo leih go Tin-Hungh, aengx nzuonx mingh yangh loz-jauv, zoux loz-leiz, gan loz-maengc, weic zuqc Tin-Hungh hnangv haaix nor dingc Ni^naa^we nyei zuiz yiem Naa^hum nyei ziangh hoc, Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei oix dingc mbuo nyei zuiz, se gorngv mbuo guangc Tin-Hungh. Tov Ziouv korv-lienh tengx mienh muoz-doic ih hnoi duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo duqv souv wuonv nzuonx daaih lorz Ziouv, kaux wuonv Tin-Hungh, taux Yesu aengx daaih nyei hnoi. Ziouv aac, laengz zingh meih. Meih hnamv haic yie mbuo cingx daaih nzaeng jienv yie mbuo, maiv oix bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh leih go Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh. Ziouv aac, tov meih biux mengh meih nyei hnamv, ken dauh dauh yiem ih hnoi souv jiez sin daaih yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv, gan longx Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv korv-lienh yaac tipv qaqv haaix dauh tuix bouc ih hnoi. Tov Ziouv tengx ninh mbuo souv jiez sin. Haaix dauh zitc zuiz Tin-Hungh maaih zuiz ih hnoi, tov meih guangc saax nzengc ninh mbuo nyei zuiz. Weic naaiv laengz zingh Ziouv oc. Ih hnoi yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, Shalom. Naaiv se yie nyei en, yie oix ceng meih. Longc nzengc yie nyei hnyouv, yie oix ceng Ziouv. Nyungc-nyungc yie maaih jienv nyei, yie bun nzengc Ziouv. Yie oix jiex nyei eix se yie meih. Ziouv, yie oix bun hnyouv meih yiem yie nyei sin seix. Yie oix dangh weic meih deix dauh, biangh biangh jiex dongh yie taux, dongh nzauh yie taux. Yie oix ganh Ziouv nyei jauv. Ziouv, yie oix bun hnyouv meih yiem yie nyei sin seix. Yie oix ziangh weic meih deix dauh, biangh biangh jiex dongh yie taux, dongh nzauh yie taux. Yie oix ganh Ziouv nyei jauv. yie gengh oix siang. Yie gengh oix siang weic meih. Yie gengh oix siang. Yie gengh oix siang weic meih. Yie gengh oix siang. Yie gengh oix siang weic meih. Ziouv, yie oix bun hnyouv meih, liemh yie nyei sin-seix. Yie oix siang weic meih dauh dauh, liemh diuh jiex dongh yie taux, gauh nzauh bieqc yie caux. Yie oix gan Ziouv nyei jauv. Ziouv, yie oix bun hnyouv meih, liemh yie nyei sin-seix. Yie oix siang weic meih dauh dauh, liemh diuh jiex dongh yie taux, gauh nzauh bieqc yie caux. Yie oix gan Ziouv nyei jauv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台， Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万.